Mother fuck. Sé sibé sokké putsunam video ko sine don. Ngo silong kindon. What the fuck? Oh my God. Enjoy bro, tatpanam dé ngo mitpan sulam don. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Lukul Lujar ko. Let's begin. Oh my God. Let's begin. Nolu silo kabeyé, Pakistan bok terrorism pila, dumudé namburé léko baraila, jail koroklok amídém pe il duné koko. Sé ko sé, kapido homoi do kapé, agomém lupénam méné dém ajup kinda. Sé longkoké goru butam sé. So guys, deri omapé, aki émnam iki so video sém kalíkpo lai. Ngok family dok bikoye luyo sugeto, odokké bík jacket dok. E bhai, family doi dé mokodém lukan. Sorit kamal seuam mogoyo, yamné latakbo. Asol pé sé kukur bai jayang porok sé. Yamdé bangém pama pi il dung. Émpia bí amik dégom mangém aimapé lugoda. Odokké kék kékpé magoda. Ngo lutoném mane, ngok family dém yam mane, bík jacket dé bette angkang. O mane, bí ngok jacket sok bikoye lukal katon. Mising réngama, CONDOM dé betpak yémílo sémpiné taniyé lendak dé. Mising réngama, goru écé potikang émna tíyémíl sémpidak, odokké longé porapé. Miné gorom magodak. O yesi no aro. No taino sin tatto, longé porapé, goru butamla ujari dungnam dém no, aji suto manu. O jodi na, édé ngok bík ngok. Abe madarchod behen ki lore chutiya goru pakar sala ko madam pé yumra lok dune mejar ngapa. Wah wah, nda manna du. Jonai roaster bí perpera yesi sila ma to pé jinmon letak tu. Pila ma kong kosi na yo puti do lugap lama bidun. Odokké my dear audience kídíng. Odokké sé jayang porok dumut gana sok audience kídíng ayep tattok. Bí longé pora goru buka tamdém nu kal ma polai dunga nampa. Aikang baru ngo TMPK complain toma dé guys. हाँ, अभी डर दिख रहा है। Kapila nyamílo posola mala TMPK lo complain panna luka nahi. Sala. Nikal laure. Ngom bondam nem bigelayam, bím bondam nem bilachuto kunem bí okkom dang ne. Laumuran gora tattoka. Takele berang ganna, kengo kengo la agom dém lumapé, potarar goro merai la letupé, geren na mora supota. Agom lugong kan sala busiri ke. Burbok sala, e gato, burbok, mokkel sala, basi sunam lekang kusbi, e harami manus, 2 din mein palat ke. Hey nonsense, offline motherfucker, chutiya, laure ki bal. Behenchod busiri ke, ijra chud sala, lambi lele mera muh pe, madarchod sala, gali deta hai sala, tere to gate bajana padega iska. मजा आया। Upak sikar korise, laki ke de puchuna video. Sé sibé sokké puchuna video ko sine don. Ngo silong kindon. What the fuck? Oh my God. Enjoy ko tatpanam dé ngo mitpan sulam don. Tatpo pai. YouTube channel sopé lékoda nolum appíngém kumrík sudungkung, so siloké video sém nolu kangap tannang no appíngém buji. Longko bong bí, goru motom, bujai lama bil dunga émdak, émpila bí silo, bujai biye ko émdak. Jeng porok dumut, ganase, mother pakar, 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 mother pak, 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 mother pak. Control. Control. Aru nolu siloké video sém jodi kangapé émílo sega idang sega iman nolu appídém kinabiye. Odokké bík silo video sém kangam manggom, oinom buji manggom sin ekta agom ka ayo buji. Kapido homoi do kapé goro agam dan, édém bí ayo kindak, édém bujam bidan ye nolu. Madarchod sala, agom lugong ka. Busiri ke, nikal laure. No, no mane Rama, Rama. Jesi ta yem gela gel tinggel sémpé agomém lugo duda. Okkon mane. Bargo nichoko titu pe am. Pila yam agom dém luduluma kinsuma luldun. Sala behenchod. Bekula tating no ayo targap todokke. Bolok video ngo modumíl, bolok video ngo mola. Mamuno, yesi sikorok taye lenpeke, taye kobok yekche lenpeke. Par para jin pai, dhar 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 na poso pai no. Odokké ngok channel sopé anupé gían kírídé, kaiké subscribe button dém dono bikampé, udu buru líkté dokké, yukra yagampé, WhatsApp, Facebook lo yate kai líkté. Kaiké lil duno dém tason gel message lo tini ngam pinna dém ko. Teng, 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 émdopé. Lékon anyik boja olek bilang. Odokké, édílopé controversy adai maji, odopé. Sé channel so, dear audience, actually, édé adai mai. So guys, silo video so, see you next video.